Oke guys, di video kali ini aku akan memberikan tips atau trik gimana cara mengatasi batuk menggunakan daun bunga wijaya kusuma. Cukup 2 lembar saja dan sedikit gula batu. Dan cara peracikannya kita tonton terus video ini. Dan untuk daun bunganya tersebut kita potong daunnya secara kecil-kecil sampai habis ya guys. Kita potong terus. Ini treatment menggunakan daun bunga wijaya kusuma guys. Kita potong kecil-kecil tuh kan sampai habis daunnya. Sudah potong-potong, kita potong dulu tuh seperti ini cara memotongnya. Kita potong. Semoga video ini bermanfaat. Yang namanya batuk itu ada yang jodoh, ada yang enggak. Kita menggunakan treatment ini siapa tahu batuk buat kalian semua berjodoh menggunakan treatment ini. Sesudah dipotong-potong ini kita ambil rantang yang sudah dikasih air untuk mencuci potongan daun bunga wijaya kusuma tersebut. Kita taruh semuanya daunnya yang sudah dipotong. Habis itu kita becek-becek seperti ini guys, sambil dibecek supaya ini treatment ini menghilangkan lendirnya ataupun kotoran pada daun bunga wijaya kusuma. Kita becek-becek sampai ya sedikit agak keluar lendirnya. Oke, terus kita lanjut untuk merebus guys. Kita nyalakan kompor dan taruh panci. Kita menggunakan 2 gelas air bersih. Kita taruh di panci. Cukup 2 gelas guys. Dan taruh, baru kita taruh daunnya yang sudah kita potong dan kita becek tadi. Kita taruh semuanya daunnya. Iya, kita taruh seperti ini. Tuh kan agak sedikit ada lendirnya tuh. Kita taruh aja. Setelah udah, baru di sini kita akan taruh gula batunya. Nah, untuk gula batunya tersendiri kita cukup menggunakan 1 sendok makan supaya nggak terlalu manis dan batuk kan ya namanya. Kalau kemanisan juga ya repot. Kita taruh tuh gula batunya sedikit aja guys. Cukup 1 sendok makan gula batu. Nah, cukup segini guys tuh, perhatikan. Kita taruh aja, aduk dikit. Habis itu kita tunggu sampai mendidih. Setelah kita tunggu kurang lebih ya 20 menit atau 15 menit. Taruhlah air didihannya ini kita menggunakan tadi 2 gelas dan kita didihkan sampai kurang lebih menjadi 1 gelas untuk kita minum. Jangan salah ya, 2 gelas menjadi 1 gelas. Kita aduk-aduk supaya rata. Tunggu sampai mendidih. Sorry guys, dapurnya ada agak sedikit berantakan tuh, maklum dapur orang desa. Udah mendidih, tunggu beberapa menit lagi. Wah, mendidihnya tuh kan guys, tuh. Udah cukup 20 menit sampai 15 menitan, kita taruh dan kita saring
air rebusan daun bunga wijaya kusuma dengan gula batu tersebut. Kita saring ya secukupnya kita aja, mau berapa gitu. Oke guys, inilah dia rebusan daun bunga wijaya kusumanya untuk mengatasi batuk. Dan warnanya ini seperti ini, agak sedikit kecoklat-coklatan gimana, tapi inilah relatifnya. Untuk kita minumnya lagi hangat-hangat kuku, cukup seteguk atau 2 teguk saja kita minum, dan semoga lekas sembuh ya guys. Oke guys, cukup sekian video dari saya, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.